Kardom pini karbi prime time birta long pen katu kavya phansida me kardom ang pajarik long. Tangte pini karbi prime time birta ang ton pen arjuita. Karubiang long arong supi dipu sarsing terong langkung habe Memorial Town Hall along pini 126 ang deng mate ingdeng paroi sira inkoratro sarsing terong langkung habe pirthe kachio arni talonsi alang ni karbia ke karbiang long aphan kachio alam chethang dang thu. Sarsing terong langkung habe Samson singingti lapen ari sangwatum cheki pisiatum kabur ipen karbiang long nangplang nang phil. British ki khiarni 1945 mate pharokre sirke prapike praphoaningkan karbi khekang thim kachipulong jiaphan sarsing terong langkung habe karbia dorbar keching siamei pu anghoi ingmisi Samson singingti lapen ari sangwatum monsam pen 1951 mate pharokre sirke praphoke pra isianikan karbiang long palong Karbiang long Autonomous Council pen sarsing terong langkung habe akai lapen asaya pothak kai ke kachathan long verja phan pinang an aningkan pen kengkam chejorpon Laswa teng pini dipurong supia long kedo sarsing terong langkung habe Memorial Town Hall along Jamaica teng langkung habe akumli naphan mir milur pen ardongsi kimudang thu Karbiang long Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Rongkhang lapen langkung habe asu Ratu Teron Ajeng Anparata Donrap Alhiatun Karbia Dorbar Keching Siamei Pu langkung habe aphan ingduksi Hirjume Chohang Rinti Langkung habe pirthe kahaje arania long pachetondunsi sarsing terong langkung habe aluthu lapen kazerong hangpi the rhinoceros lady pu aluthui pakni CEM lapen aluhia tumari dengpen ingpupon is deng hori sirang korat shop iludum kaching honai lo ilum ning kache thenai Father of Nation ke lake Mahatma Gandhi pasi ile tum Father of Karbi ke lake ile tum irpon me lake sarsing terong langkung habe pinya mehang ke thek arni si ile tum da Karbi Autonomous Council pen sitano pen tim Karbi ang nong hin pen da ile tum da ke tong dun lo pasi muninge bang ke ile tum la scholar to pen chenglok university pen chenglok kapre college student pen lo ni tum alang lam mua puthat laso sia competition biji ka chupati biji alang li no karbia dorbar ke seng cheng bang phulo lapen alang li ke mai phulo lapen konchun bang ke lake ola ke Samson singing tilo lasi alang li hutsi karbiang long da medisi council ke long cheng alaso United Mikil Hills and Cultural District ku laso litum ke long 1951 lake sarsing terong langkung habe ajoine si Samson sing dia joine pan alang ritum are sang ho joine si litum ke long mas alang li phan gel ke mubek nang ji nasi litum mangila ke father of karbi pule puda mele tum karbi khayan ke karbi tuman gel alang li ko puda mele alang li joine si pini iltum ta me karbi pochi pulong lo je karbi tum ta me thange la me ki be chek lo ji ta kubat be chek lo je me thange pe nek support ke choklin yo ang thege bang ke alang lisi di central government aphan pachini si ile dum medisi Football ke pathu ning ke hang lapen ke pathu ke texer ari swat maphan kang thurji aphan pu mang pon pen mongwe football club pen patarpi ponsi ingdeng pli apharman dhansari constituency ke parlo himari be arong pathu aklamalong ke damtang matijong ni phai cap surhini ra ingkora pli arni pen football tournament ke pathu kapang chingpo Pini thang ni phai troxiar ni an ke final match mate angdung kitiang deng an nang lesi Jirpur Chingri FC lapen mongwe FC ang bongsi final match pathupon lapen mongwe FC atum ke thek muchara joine goal pum thompen chipa haipon
Pinilabang so ang dung kiti ke pathu kape doponalong aluhi sarpo Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Monghanga Phansi chophapon. Sitame kiwang bede rajo rong kris yara ratum chonghong nak asong lopsi rong arat la pen rong asaratum pen ningji. Penan parata pinpura lo mate memorandum kipidunchi aphanta je sikna kasong loputa rong asar pen nang chithandu. Tusi rong kre ini thoma arong asar tum arada tum chong hong krong lo ta pia kisung tongalang ni do kokne wang wede na masi rada tum ke aningoi ruya son adhe ka tum ke bang adhe ka tum bang son singi pu po pisi na chong thui den ma ino ra sar ra kindi na ki the ki ding ino CEM pusele tum pan a hokalam pen nang ningje tunte akam ayam rong rup bolote ka suklem chudam kiti bati ke suklem dadu ata akam chiri bubu pen Dr. Tuliram rong hang wangji la pen rong along kisunga ki boy tame nang payok thegi muni po joy ni ko ano ne ke bori ahem chiri bubu pen tanili tum akisung gela hilo Asam survey mondor survey la kakuti ria kakuti ke sama bangke Asam survey mondor survey bang etlo porta ne tum do elo dondo na pak thom pak frido sita pini la so porta ta nili tum ke ajora vedelo pene abhilu vedelo la pene map lain pata langlong le sita buhi puri ponta nili tum pulong le Asin nili tungke Asam survey mondor survey ke bang tang adim patta nange pitang adim le koson si lahaya ardia videnma la pech olong le denma pula si nili tuma bangka akson ka prekali la Dr. Tuliram rong hang akihaya phana bangka chuphake te memorandum itame nili tum ke tok tang dolo so memorandum ke tok he nili tum ke asonga prekle alang le phan chuhang le so ki sungben nang payok jimene si chuning riji asonga prek lega hangali si pini arni ladak hemari be arong along pini football kapathu laso ang dung kitielong akhai Dr. Tuliram Ronghang Caribbean Long Autonomous Council kacari abang phu alang li phansi nilitum chibues mate aluhi sarpo kachopha pondo lapen hala ke hangdam hutsi tame nili mata dunlo alangli ke chengsi hut bangke tarik pli arni sinang chechak dun lo sitame tarik pli ta cancel de lo lapen tarik trok puta tarik trok ta cancel de lo pen pini tarik trok sile thota pini ta cancel de lo lasi kopi akisum ke do tong alangli wang weda lo ne sitame nili tuma bangke rongsar gangbura tumange kopi joini si wang weda ma akisum do si wang weda lo pu chini pon lo sitame rat ki bi ki thi sarpu sarphi ladak arong rong pen akeng pen kewang Coce jun jepen ke bang tum tado lahai tumbang ke bangge sungdet boy det polam bange munthidam de jima pusi nilihin pen kamat hada lasi lapuson nili tumwa aphan sitame rong asar aphanta lapu aman asap so bake nang binai polo hathedak sar lardo lapente risobasa ferangke do lapente ladak kacerap kaceto tumdo pen sorkari gambura pen rong kre ke thom gangbura tumanta dak nanga che tong dundo la se piniar ni si wet ke gangbura tumphan rong asar lapen sarthe lapen sorkari gangbura tumphan amhang langra radet amhang langra alangli malom so bak apor chen si wang nangji polo sitame pini kopia kisung ke do tong wang wedet noi bange nili bangke chini ige dalo sitame non eprang ke wang jilanga bangke alangli akehai CM Dr. Tuliram Ronghang sitame nilitum dhonsuri angkang ke kiduk thektik ke boy thektik lapente towar kawe kijunalang kawe school kawe lai hui abang ke Halloween alam lo sitame non kenang sot jitu mithanga anwan la kedo kithir thibi phan pula kecheng 1986 87 aningkan Assam survey one that pen non 1989 lapen 90 aningkan bangke dak patan tanang isu thailo nonta apata akopi hai hu tanili tum jeros chewan lablo daso jeros kachewan hai hu ta krong dun sila memorandum long pidun populo sitame non la pendet ta
ala jitu aprang patanang isu tang data la so pen data bang ke non aphi bang patanang bon cek pen pata kuri long ledet la so puthak sinilitum CM akhai Dr. Tuliram rong hang wang sonte la bangso a pa isu ji phan sinilitum kadokawe arong arat la pente sarlar sorkari gangbura kadokawe nilitum rat kaching rumdun la so mai long pini dung gitia long ke mongwe FC pen researching chingria FC latung ke pathuang bong ke la mongwe FC si goal home pen chipahai pon la se nelitum na dak kakuti rong hang ai riau lo hemari be rong along pini an eng dengpli ke pathu pen ang dungiti pini kecheng tarik krep ho December ache klopen pangcheng ponsi pini an ke ang dung kitiar ni la se pini ga che pho la ke mongwe FC la pen jerpo chingri la bangso patim ni yang bong pathu ang dung tipon lo la se nilitum ining hang mate la nili kakuti rong hang akisam blog number 1 pen blog number 11 an la bangso rat la pen nilitum arong tena gangbura pen la nili kisam long rong krege thoma gangbura pini setong pen si nilitum la bangso kapathu ang dungiti along sao CM Tuliram rong hang sarapanda nitum kachopapon padopon lo sitame alangli apor kavia joine alangli nang setong onde del sitame nelitum alangli phan isi la alangli phange pi ke paje udin po alo nelitum kamen son pon bage panong pon du memorandum la so putha ka bangke la pon lo nelitum piningan pen ningkan ko an prang lo negedo ni to 1942 pen sin nilitum la so kakuti rong hang riau lo rong chukim lo la se nilitum along kedam tang ningkan pen 1986-87 malom pen Assam survey la pen Mondo survey ta wang elo la so wang det pen aphi la se nilitum handa pota nang pilo sedame adun thu nilitum han pata nang bon check ason se papa do koglo nilituma pata phange bhilu pipe de ason se mandel la se nilitum pini yang ni alang li phange chopa pon I ba ka chopa pon ala thepi bange la henlo Nizang Karbiang long lapen Meghalaya ahoy Langhempi Cultural Hall along ada porpa ke por malompen Government of India Ministry of Micro Small and Medium Enterprise atamahin pen paterpi ponsi choki chokama mo aphan socheng block arat aparman seke kipia jamek dengpo Labangso asai ke dengpo nalong kachirap kachitudun Assam along ripen National Law University and Judicial Academy lapen Foundation for Truthful Reasoning NGO atum chirap chitudun ruti Kadu kawe bang phokep so se ahoy malom ke dwara choki chokama muafan ning ke hangabang phawabang phiatum an chetong dun pen ghonta pli so se ase ke apor meet mesen pen pachun po प्रोक्योरमेंट मार्केटिंग स्कीम अवेयरनेस होता है इसे बहुत सारे स्कीम बना के रखा है अवेयरनेस देने के लिए तो हमारा का अंदर में ये आज हम आया हुआ है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का अंदर में अवेयरनेस देने के लिए आया हुआ है लेकिन वो यहाँ में साथ साथ में स्कीम का ये भी एक वन ऑफ द स्कीम है अवेयरनेस का स्कीम इसका अलावा ट्रेनिंग शॉर्ट ट्रेनिंग देने के लिए एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट स्कीम यहाँ भी एक स्कीम होता है और दूसरा स्कीम होता है और क्या From Langhempi on our Son Timung for Cat News. Tang te pinikar bi prime time birota bang ke kang toniklong kado kavita me domethak me kurwang thu